Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan ten de fu wi miti, wan ten de fu prati. Baka wan pisten fu 3 yari dan ambassador Dharmender Singh Kanyal fu India e gwe libi Sranan. A ambassador disi du bun furu bun wroko na ini Sranan, èn a e taki a prisiri fu tru fu ini a pisten san a wroko dya. Funamku fu a fasi fu den sma di den bigisma fu den kmopo a India kon na Sranan e tyari densrefi, nanga a fasi fa den hori na kulturu knapu hei, a e feni a sani dati wan prisiri sani fu tru. Na ini a pisten san a de dya, India yepi Sranan bun furu, so den seti stroom kon na ini wi dipi buskondre, nanga bun furu tra sani moro, owktu ini a feti di wi e feti COVID, India yepi unu na anu nanga mofo fu na ambassador disi Mahinder Singh Kanyal. Na ministri fu Skowtu Afersi taki a wani moro tranga stinga nanga ala den partner di de na dorosei kondre fu heri grontapu. Wantu yari psa dan na ministri e taki un ben abi bun stinga nanga kondre leki Frankrijk, Brasyon, tata kondre nanga trawan ete. A taki den stinga disi kon slapu. Ala den sani disi na ministri fu Skowtu Afersi taki na ini Bidyosofu kondre a tapu 22 yuni di psa de. Ministri Amoksi ben piki na tapu aksi di ben de na ini Bidyosofu kondre. A taki den stinga disi wi e teki na anu baka, wi e tyari den kon na libi baka, funamku nanga Frans Guyana, bika wi alamala abi wan feyanti nomo, èn dati na ogridu, kruktudu, nanga ala sani di abi fu du nanga Skowtu Afersi. A so ministri Amoksi fu Skowtu Afersi ben taki na ini Bidyosofu kondre. A stroom na ini Sranan sobun na Energia mus seti kon baka. Efu a seti kon baka, san o psa? Stroom sa mus de gi iniwan sma. Den wroko pe den e lever stroom sa mus abi nofo moni fu man bai stroom, nanga nofo wrokosani fu man meki stroom fu tyari kon gi yu na yu oso, noso yu wenkri, winsi pe yu sa abi stroom fanowdu. A seti a stroom kon sa mus sorgu taki den moni di mu pai gi na stroom, den no de tumsi hei. So den sa mus luku owktu tra fasi fu meki stroom. Den sa mus sorgu tu taki te den meki a stroom, den grunbusi, a milieu sobun no broko kmopo. So kon un taki en syatu. EBS mus sorgu taki a stroom e meki a tapu wan frantwortu fasi fu no broko na milieu, èn EBS mus sorgu taki a mus tron wan gosontu wrokope baka gi ensrefi, ma owktu gi wi heri libimakandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.